la vida merece vivirse por muchas razones, pero por días como el de hoy, donde una petición histórica del pueblo de Laredo de tener un puerto, siglos pidiendo un puerto, hasta el punto que una canción popular de Laredo dice le harán, ¿no? Como resignados a que todo el mundo venía a decir que se iba a hacer un puerto, pero jamás se hizo un puerto. Y ahora tienen el mejor puerto deportivo pesquero del norte de España, desde Fuenterrabía a Finisterre. Y yo llegué un día aquí a Laredo y les dije, ante la incredulidad de la gente, digo, la canción le harán va a conservar la música, esa no la vamos a cambiar, pero la letra sí. La letra va a decir, le hicieron. Pues hoy es el día en el que esa canción ha cambiado la letra. Hemos hecho el puerto de Laredo, un puerto con más de 1000 atraques para barcos deportivos y con atraques para más de 200 barcos pesqueros. Ojalá que siga habiendo bocartes, verdeles y bonitos. No podemos garantizar las capturas, pero sí que los marineros de Laredo tienen ahora el puerto más seguro del norte de España. Y hoy es un día grande porque cuando uno ve algo que ha sido un sueño y que ha empezado poco a poco con dificultades, porque este es un puerto en el mar Cantábrico con un espigón de más de 1 kilómetro, pero no solamente es un puerto, hemos ganado para la circulación de los laredanos y para los que vengan a esta maravillosa playa Salvé, pues como 5 kilómetros de paseo. Esto es una joya, es un día emocionante, es un día para mojar el ojo. Yo estoy muy contento. La prueba es que hay aquí hoy miles y miles de personas, porque hoy ha parado Laredo, y no solamente Laredo, sino de los pueblos de al lado, que vienen a ver algo que venían soñando desde hace muchísimo tiempo, pero que ya nadie se creía, y que lo hemos hecho realidad. Merece la pena estar en estos puestos, sacrificarse por días como el de hoy, o como el de ayer, donde el buque Cantabria recibió la bandera de combate, o como el del otro día, en que inauguramos el tanque de ingeniería marítima más moderno del mundo, y como otros muchos días que vendrán, porque el eslogan de Cantabria Infinita nos obliga a no acabar nunca, a hacer cada día algo que la haga más grande, más infinita.